kipâk hi. Lengpa ti chu bang hi a min kha? Lengnu maw. Lengnu hi a ti tu ma kinuam e, nupite a mo thakte kha le. Hilele i pawsal kha lengpa dinmun a kikoi ngeilo eng chu. Hilo maw? Tuni ha chin la het ding chu, lengnu gual a nop taksa lungsiatna, lengnu nei bang bang ka nei theina ding ah pan la lâk ding chu, la pawsal Paulalien chu lengpa bang in bawl ta. Lengnu hi chak sot kat. Lo maw, a dik tho nai maw? Ahileh, Lianlian in le bang na bawl diam? Lengnu pawsal na hi nop le, ha chi chu lengnu bang a na bawl kit di, kibawltuana te tam khop me. Ei lengpa bang a ki um nam, ei zinu a i taw a tawi peh peh le i ti lengpa kisua di. Maw. Lengnu gual a ka um nop le, ka pawsal chu lengpa gual a ka siam di. Lengnu pawsal ka hi nop, ka zinu chu lengnu bang a ka bawl di, ti kha het ding lo de. Chun la het ding uh chu, kua hileu le, zi leh pawsal i kinei tak le, ka kiphutawk sek ka nei ti ngai. He thiu i maw, nang â ding ah kituak sek kha ka nei. Lekha thiam la nei le le nang â ding ahi, a thiamlo la nei le le nang â ding. Mêlpha hen la, phalo hen la, vom hen la, vomlo thim la, samkil hen la, killo thim le le, kei â ding gual sek kha ka nei ahi ti ngai zia kha lungkimna kha a poimaw. Chun het ding uh pakhat chu, nupa hin i kitui kichêng lo lai le la kichên tak ula, la pani ua Pathian la pawl ding uh, Pathian la buan khawm zing ding hi. Zia chu tu mizia kibang hi a kichêng thei pua, a kibang lo haw i kichêng sek a. Ziaziak tak a chu Pathian in zil ding tampi ei kawkmu nuam ziak a, a kibang lo ei kichêng sek a. Le thil maw kibang, mizia kibang lo. Dang khan a palian a gen ta. A dinmun kha, a pawsal ding le a seilet dan le kibang lo, a zi mo neite â ding, mo neite. Tu hi leisetna hoi pen, pha pen pen ti a la pui ding uh ahi ta. Tu hi têkpu têkpi a damna lai. Mo hi kha zosia'n la khut vak tung tiam u. Mo, kei mo in ka pang khai ti zosia'n la khut vak tung tiam u. Mo a pang kha zosia. Mo pang lo a nu chang mei u le. Ahileh thuching khat a ma. Mo lal lai in tehpi'n ka pang in, tehpi a lal phat in mo in ka pang e, ti experience zosia'n la khut vak tung tiam u le. Masang lai a chu tehpi chu lal ahi. Tua hi mo lal kit ta, suakcha hing kitawm tak ahi. Zia dinmun kha hung tung mai thei a. Hile ti hin vak gen kit i tin. Mo in i pang kha chiat ua, mo thak in i pang kha chiat a. Kei ka mo thak lai a nop dan dante lam i um kha ve leh, khoi lak ah ei en zosia a kihokhawm leh kei seisia hi nau kiti hilo maw. Mo in chu ka pang kha puai le mi holimna pat a insung mite hung leh la kiho leh le, kei chungchâng gen leh lau reng reng ahi, thu kimang ahi chu. Mo thak chu haksa tho ei tiu chu la, khatvei bek hi chu kipang le a di. Le, Lianlian nu le na mo thak lai chu haksa tho ei chu, hak hilo maw? Tehpi lung hawl di, a nung lam zosia hawl di. Zia lai bang a, ni dang lai a bang a, ki eng hona tam a, ahileh ti hi ka gen gen. Mo thak a la pan lai in haksatna tak tak mai la la thuak chu la maw? Hilo maw? I thuak chiat ui lo, mo thak zosia'n. Tua hi hatsi chênna dingte kei ka gen nuam chu, mo thak a na pan lai a, na mo thak lai a chu haksatna tam tak na thuak a, zani mu lo, na nung lamte la gen lo tam tak mai la la thuak chu la maw? Tuni a hi Khristian gam kit a, mi piangthak gam kit a, mo thak lai haksatna i thuak bang u chu, hatsi thuaksak puai tiu ka ti ahi chu. Amen. Mo neite haw kha le kingaitua tiam u. Nang in mo haksatna hi la haksatna tamtak me la thuak a, la mo chung a phuba la gual a kingai lo le. Tuni a hin, en haksatna mo hi lai haksatna i thuak zosia kei vang, ka monu chung a hin vang chu tabang kha tunsak pua'ng ka, ti a la pat le, na monu kha mo pha nei hi chek, chanu pha nei hi chek. A pawsal a ding leh kipâk a um e ti hetmil lo ding ahi. Bang ziakin em i ti leh, mi chanu la hung lau a, man na khum a, zing leh na kipuidok diu ahi ta. Hilele hatsi kha, a pa a nu a suapite a ding kha a suapi hi zing ahi chu. Maw, zia le het a poimaw. Ka inkuanteu numei pakhat dan in a kichêng, a pawsal in soisa sam e. Ka upa a ko phe, na hung dot lai a zep ding ti a pang kha puai. Ka suapinu na hung dot lai a ka piak lai kha a châng châng leh ka ut le le ka zep thei ding ti kha pang puai ti. He thil mawk dan chu. Tu a pa bel khat le zep kha talo kisuan la le um hi le. Bang ziak hiam ti leh, mi na va chêng le le a nu leh a pa ding a suapi a hepina a lainatna va chu bei diak lo. Sukgenthei kha kiphuak di thei diak lo. A lungawi a kipâk le nang sâng sau keu kipâk le di ko chu. Hatsi a chênna cha chêng pui houbung le khang hul hul ti le nang sa keu kipâk le di ko chu la. I thei vang la Presbyterian houbung lut vang la hi chun, pu tho di chu. Zia di tiang a kha pan a lâk le khawk puam tin. Maw, Kaprang tawh Chengzang chu khaw khat a inkuan khat a i siam ei tai ti la het diu ahi chu. Kichuam bawlna um talo ahi chu. Kei le masang a chu nei mu leh macha nei ngailo mai te. Hatsi pastor pa kha i ka kha nei bawl phat u ngai chu. An ne le ko tau khawk lo i. Si zo pok le ne thei ko chu. Changpa an ne le ne thei. Ei vak gen kha vang vang leu chun maw. Zin a mak chu nungâk tangval a hung kingai a hung kichên tak ua leh khaw khat leh khaw khat hile inkuan khat a i siam. Tuin Kaprangte mithiam lo le Pengzang hung delh ta veng ka tiu. Bang ziakin maw hatsi e a chu na bawl phal lo le chu ko hung malak a. Maw, i gen sawt thim ta kâl lam i vak sia. Ahileh, zing a pat a hatsi mo hung hi ding hi. Ka experience ka hung gen lut e chu. Mo a nei ma zingkal tho ngei lo, an zong huan ngei lo, pung 7 dung a tho. Mo a nei zingkal pung 4 a tho ne khau e. Um ei kha. Mo nei zingkal chu mat tak a tho, zing tho kha lo nu an hung huan. Bel puak lak lak mai, puak lak lak ma khoi le mai zo kha chu. Dik theilo hatsi kha la tuak khâk leh chu. Hei ha, lungsiat um mai thei. Tawhbang tuak kha ka tam ei. Nupi hoi la kiphalo thawi aw dik tak in gen. Gingtu Khristian ki vek ta hoi, mo etkol dan la thiam ngai. I dan ngei ngei kha i hiu ngai. Chun khat i het ding uh chu, tu hi mo nei ding na hi a, puan sawp lo tam tak na koi diu vang chu ka gingcha puai. Puan thaw lo di zat ham khat na koi diu leh ka gingcha puai. Lo neite leh lo thaw lo ding, mo hung ta leh sep ding la koi diu chu ka gingcha puai. Tuni a hin i het ding a poimaw chu, a mo nei dingte, a mo nei zosia, i monu hi i sep nuam lo zosia sepsak gual lo ding, i het ding a poimaw. Chule, a chênna ding lamte, chuleh mo nei dingte'n het ding uh chu, i chanuteu duatna, i mo hi mat phat chuam lo ding. He thil maw, i chanuteu lunghawlna hi, i chanuteu duatna mo hi mat phat chuam gual lo ding. Masang a chu chanute hung leh intuam haw phiat ua, tui le khai a pei he u, mo a hung nei tak u leh, chanute ti ai mawk to di le kit lo, mawk chuk di le lo. A gen nuam pen chu bang hem, na insung mi ei tai bawl chuam ta kin a ti nuam ahi. Mote hi mihing ahi tho a, maw, chawl thei, kipâk thei, lungngai thei ti le het ngai. A hung lut ni a pat a nasêm ding chau a ngaitua, maw, lunggim theilo ding leh damlo theilo ding a ngaina le nei ti le het a poimaw. Ahileh tu'in a nu chia ding lam nu leh pate â ding leh vak gen kit i ti ve. A ziak chu mo pha i siam nuam a, chanu pha i siam nuam ziakin, mâkpa panglo ah chanu chau an ni ding a ko lo guat ham ham ding. Monu bep, chanu bep an ni ding a i ko taleh a tup pen chu, bawinu bang bang a bawl a hung sugenthei u e, ma, bangtin a hun bawl u e, ti vel haw a dot di tamtak um dei ziakin, ahi thei chan a Lialian na het di chu a gu a hat sin la nga chi zong leh ama sâng a in na lhun masa. A chuti lo le, na mawna zosia na sei zo le, lut zo le chun hoi tak hi ve tau. Zia kha thil um thei ahi chu. Zia lamte le pilvang hite un. Chanu tawh mâkpa kha pum khat ei ta khen lo di. Hi thei leh baw mâkpa ko di, chanu kha ko lo di, ka chanu phatlona gen a i bawl le i ti zawk di bawl ahi. Zia ban ah chun i het diu chu, hatsi a ngai pen kiang a chi ahi ta, a lungsiat pen, a hepi pen kiang a chi ahi tai ti ka het diu. A pawsal kha hatsi sâng a, Lialian sâng ah khan hatsi hi ka hepi zaw ti kha ngaituana nei tâk lo ding chu. A ziak chu a hepi pen pen ti kiang a va chia ta, hatsi Lialian sâng ah eu kha hepi zaw ding a kikoi lo ding chu. Ama khan a hepi zaw tai ti kha le. Zi leh pawsal tamtak mei a kichêng u. Ahiziakin in pauchapna nei ka ti zia tak chun ka hun chaina hi ngai ding le. La chutnau chu la ken hun nei ing ka. Hatsi insung mite zosia kha, la nan va ding lai chun pha mai. Hatsi insung mi, a pu Paukholal le a tute, pute pumpi thasâng va ding le pha le, a pu Paukholal kha ei le, insung a pute haw a zawlte le ti khan ding unla. Tu'hin pauchapna hun nei kha le pauchap i tiu. Chungnung pen ka Pathian uh, mihingte lei siam dan ah zi leh pawsal nei dingin lei guat a, tuni hun a Lalpa, ka tunu, ka chanu, ka suapi, kochuam deidan tak nei ah kiang nei ding ah thadok thei a ka um tai ziak un la kiang in kipâk thu ka gen ui. Tuisik ahi a pat a, tuni tiang chanpha mapui ah enkoltu Pathian la kiang in kipâk thu ka gen uhi. Tuni hin Lalpa, insung mite haw le ka kipâk ui, kochuamte le ka kipâk ui, a pute le a kipâk ui, a nei dite le a kipâk ui. Bang ziakin, la min a a bul pan ding ka hi ziak un, zia tiang tiang lo insung mite haw ma la pui ziakin le la kiang in kipâk thu ka gen uhi. Lalpa, tuni hun a hin deisak tak mai in maljawlna dok ngetsaktu dingin guat in ka um a, maljawlna pe theitu chu nang la hi ti ka heu Lalpa, kei mangcha hatsia ding ah maljawlna pe dingin la kiang in ka don ahi. Lalpa, tuni a hin khawvel lunggelte, ngaituana tamtak neite ka gel zing lai un, cha le nau hinkhua kum tamtak ei mat khawm nung ah mi na va chêng ding ahina hin, Mihing ngaituana chun lunghelnate a um. Himaleh Lalpa, la min lam ah kalsuandok thei ding chanu a neih ziak un Lalpa, la min ka chawihoi zaw ahi. Tuni a hin Lalpa, sung leh nam pumpi â ding ah nu etton tâk, mo etton tâk hi thei dingin maljawl dingin ka don ahi. Ama hin titna bukimna um puai, maleh nang in la siam bukim thei ti ka heu. Nangma suang chau in ka chanu hi ka hun thadok ahi. A chênna Lalpa, sâng tamtakte nu hi ngei thei ding, chung lam a pat a thilhitheina maljawlna chun bukim le ti in ka don ahi. A nungchang a hinkhua phatlona zosia tamtak leh um in, Lalpa, a chênna a hung tum ni a kipat ah, a hinkhua phalam ngen a pui ding le ti in ka don ahi. A chênna insung ah ama lut ni a pat la maljawlna in zui zel inla, a chên lut a kipat damlona, hisêllona, phatlona zosia haw le Lalpa, a chên ni a kipat ah a nawmangtu hi dingin hatsi maljawl ding le ti in ka don ahi. Zing a kichênna ding uh hinle Lalpa, hun thawveng tak ei siampiak inla, program kisawmsawlawi umlo a phatak cha zawk theina ding le ka hung pauchap ahi. A hung kichên ua, nupa'n kituak, cha le nau ga, gil a ga malsawmna tamtak nei le a bûk ding le ti in ka don ahi. Ama Lilinte insung a a chênna jal ah, kihepilote haw kihepina thak ama jal in pia inla, Lalpa, nangma bêl talote haw'n le bêl thakna nei thei ding ka chanu maljawl ding ti in ka don ahi. A chênna ding insung mi leh kochuamte maljawl inla, chuleh Lalpa, thadoktu insung mi leh kochuam leh khawtângte le maljawl ding le ti in ka don ahi. Tuni hin Lalpa, maljawlna bukim a chung ah hin bukim in le ka hun don kit uhi. Kei leh a nu leh pa leh insung mi leh pute haw a dinpi in a umna chiat un ka ding. Lalpa, khoi tak mun a chia leh le, tuni hun ah a hepite a lainate sâng ah nang in la hepi la laina zaw ti he thei dingin a lungthim a tu lian ding le ka don kit ahi. A nung lamte, a pi leh pute a poimaw un zosia'n kilang thei pua'n au. Maleh Lalpa, a poimaw hun a bel ding a nang cha Pathian a um hi ti he zing thei ding le a lungthim a tu hi. Tuni hun a Lalpa, insung mite'n maichâm a siam ui, thâkdokna a thilguan zosiate haw Lalpa, hatsi leh a chênna leh a pawsal â ding ah maljawlna hi thei ding ah ka thugen uh leh ka dotna zosiate gimtui a ei sânpi a ei maljawl dingin Jesu Khrista min in ka don ui. Amen. Kipak um a. Dress a change man ta hung man le. Dam sa thil thil ta na. Dan a hun bul lam ah ka va gen kha, Mary Sakit gen chu ding ka tin. Gen nuam nei, e ka hun hung kikoi lo ei ziakin, lam lo in, kei nang he chi ding la, tam a, kikoi na mai ti ka he tin. Nungak Mary Vaiphei Pathian thakna la ngai, ngai thak zo ka le ngai lam ha, kigenna hun ka di hi. Kigenna hun a mat zo ama, Pathian thakna la, a beisak ti hi. Jesu Khrista le kigen, kigen tin ti hi nungak Mary Pathian thakna la, nungak Mary. Ha. ka. Kipâkgenna, Christian lam a pha tak in. Aman, hun ei zaw tak le, Pathian pâkna la i sak kit dingin nungak Ngâksi i la kihung kit tan la. Tu'hin, Christian lam kipâkgenna mang dingin. Lal Jesu thisan jal ah i naute, i hung dam tam takte tawh, i program ding, i ding, Nang le kei Pathian kiang in kipâk thu masang in gen ahi. A dik tak ah kochuam khat le thang in, a sak ni khat le thang in, i khat a, panglai lam, YVA, YPA te, nasa tak in ka chawngainateu ei piak u, i lawm tak ah i kipateu, a chung hitaleh, a bang hitaleh, chair, na, decoration lamkaite haw, lopi tak in ei bawlpiak u, a kipâk ma ma. Pathian in nau hung pen la, sâng a pha zaw le hoi zaw, dam mai te chung a le bawl thei dingin Pathian in malsawm hen la ti ka gen nuam a, ka kipâk le kipâk ma mai lo ti te ka sa hi. Chuleh, i lei lamkai hin bang hem khat in bawlpui kha um leh, i ngai ti hin, la ngaidamna kawm ding ahi. Van chu ka chun, la sathimte leh, sopa, kipâkna ka ti dawn ding u, ka lung u dite chu hung piang ding, i ti kei tu dan, ti ding a ti kei ding. Ei tai. Ngai, uai te kau bawl le, ka na. Ama ka pen, ka nu, ka ko, ka nei si, ni ni ba ti, la ni, ko ti pa man ti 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 ni ta. Ka ko ka pen nei si. Hung kinau to kit tau. Hung kinau to kit tau. NK Mary Vaiphei. Elena Tangwal, Longtui. Ipi dawnna ding mai mai kisim hi, hilele ka kipâkna pen chu ei hung panpiak u chu, ei hung panpiak u hi ka kipâk a, program lawting tak ah nanghaw gâl ah, ngaithate haw le lungawi tak ah um thei ziak un ka kipâk bêk bêk a, tuni hi keu â ding ah, hatsi â ding ah, i mai ka, a tateu, a tanu, a neu pen ahi ta. Ama â ding ah hin, hi kawmpiak thei le hi talo, um le um piak ngailo, tuni hun hi bang gual a kawmpiak lo le hile kawmpiak thei talo ahi ziakin, hung khawmte zosia leng un chibai bûk phalo leng le, ka khut tang lam hung phal un ka tin, a leng ka kipâkna chibai ka hung bûk a. Chu, Kipâk ma ma zing a, gen thei bawl thei bangma ka nei pua. Hatlo nung, chau nung, a hung diakin hilele, Lalpa lopina ding leh hung khawmte zosia â ding ah, ka hung gen nop chu, ka thei dan dan in, Sam number 100na ka hung gen mai, ma ka etsak dingin, hung gen in ka ti, chu ka hung chaina ahi. Ka leng u tuni ka kipâk tak le kai bul lung dai nuai ah, bahara seng ah, kut awng hung lo ah, ngawnchang hung um lo ah, ka thei dan dan u la hung man tamte, le hung sukpumpitu ka program a mawl tak mai, bu zuk nuai nuai a le, kipâk tak a le hung piak u ka kipâk bek bek a, ni ka chun Lalpa ka chawihoi nuam a, tuni hin, a thak tak in, Lalpa'n lopina chang hen lang, Sam number 100na hung gen ka hi thei tawh ahi. Gam zosiate haw, Lalpa chawihoi in, lim tak in kiko un. Kipâk pum in Lalpa biau unla, la tak um in ama'n hung tau un. Lalpa chu Pathian ahi ti he tau un. Ama chu ei siampa ahi, ama â i hiu a, a mite leh a gantatna mun ah a belamte chu i hiu. Kipâk thugen kawm in a kotpite ah chun lût unla, pâk pum in a biakin hung thuntul lai a lût un. A kiang ah kipâk thu gen unlang, a min chu pâk tau in. Lalpa chu a pha ngal a, a ngilneina chun kumtuang dai intin, a thutak zia chule suan zosia tiang in um zing ding ahi. Lalpa'n i chan chiat un zia Bible châng hi tuni'n a thak tak in ei maljawl ta hen. Ka kipâk bek bek a, zia tuni mipite haw leh Lalpa, mipite haw het Lalpa chawihoina ding ah ka hung gen hi, ka kipâk hi. Kipâk thugenna Pu Sonu Lamkhat an zo ta. Pathian pâkna la i sak kit ding, Sharon Lalbiakin. Pathian chu nunga a si te le kit ding ti kha hi. Aman Pathian pâkna la i sak kit zaw tak le, mo nei dingte, Lilian, be chapa hung pia tin. Zia zaw tak chule Pathian pâkna la i sak kit dingin nunga Sharon Lalbiakin, le le ti ding ti kha la. Tu'hin nunga Hatsi Pathian pâkna la i sak kit ding. Pathian min lopina dingin ka lawm e Lalpa ti la i sak. lem chang puai inla, le, hung zaw zaw an ne ding in a khan, tawmngai tak in pang i tin, le nu in kitha le le kuama lam ding in di thei di hi. Tu'hin, mo nei dingte bepa hung ti tin, ama'n hung a zaw le, Pathian phatna la ei sak kit ding, nungak sawm nai di tin, ama'n hung ti kit ding hi. Tu'hin mo nei dingte, beliante bepa hung ti tin. Ka bepa hi an honna lam a an um in tin, tuni khaw a hung khawm mipi zosia zong kipâkna salam ka hung bawl in. Kei ka bepa sei ding ka ti leh kei chun sei ka la ti. Tuni khaw a la hung khawm zosia zing zong leh keihaw patong la vai chun mo lopna ding a, na bawn a va lungphâkpi kit in tin, kong nei nuam zia chu ka bepa in sei ding ka ti lam a, an honna lam a um khat in tin, ken kan sei ziang ahi. Tuni a hung zosia suapi le nau, card kipe lo zong tampi, loi pai hetmil zong tampi um ding. Zia chun zing nikhua leh khawtang lam a keihaw mo lopna na bawn ua na hung pansuk kei diu ti chu tepna ka nei nuam zia ka hung din ahi. Ka kipak ei chan chu chan ka sei. Tun Pathian phatna la nungak Sharon Laiduhkim a phat ngaithâk ding tak leh, Hatsi Palian, Upa Liankhawthang le hin, te kit hitin, tin, mipi la sak khawmna, Aw Lalpa chungnung pen ka phatna nau hi ti kha, sa khawm in, in phatna nang ko ding ta. Tu'hin Pathian phatna ei sak kit ding nungak Sharon Laiduhkim. Kipâk um ken, sa kit ta. Tun, Upa Liankhawthang, Upa Lian, an mang dingin ka hi tin. Ama'n hun ei mat kit zaw le, Pathian thokna la ei sak kit ding, James Rengkai, ama'n hun pe zom i tin. Pathian mipi la sak khawmna, i tin hun thakna hun ngai ding ei. Dana kha, naute hon le, kipak thu, en dem tho a, hun le vak lian ve leng ka ti, ka ti. Tu sawng ah, a khawsiat, gu a zuk lo le, le ta vak hun nuam lo tak ti kha. Mang dan in diu maw, ni kâl lak ahi. A diakin ka insung tawite, ucha bechate, chanute chung in ka kipâk ma ma ziang a, ni nga ni guk lam ti ahi. Sun leh zan in a tai sua tai to, zia bang ti kei le, mun khat khat ah chanu ka panna ka la um a. Ama bo zia gual ah hun haksa hi ka la tuak kha nai pua. Ama hon sun leh zan kidang lo ah, pan a la ua, tuni, i thilbawl uh, i nau hi vaivuan hi, lawting tak ah i mat thei uh hi, ka kipâk ma ma. Ka insung tawite, ucha, becha, chanute haw, i ti haw zosia. Ban in, ka sung ah YVA te hi haw. Chuleh, MPCS i khanglaite, i tau hi. Chuleh sak lam ah, EOC lam ah, kochuam ah lawi upate, kochuam upate, dangte diakin tu sung ah, in ka lung a dam ma ma ing a. Chuleh mak le ka sa, i gual tiang ah tawm a ei suapi ding uh hinle, ka tit pua ti leng ti thei kei um, mi hat, mi phatna, mi bang khat bawlna, kilâk zo lo, tha leh zung le seng zo lote i bang lawm ahi. Lei buaipi ua, lungthim leh taksa theina zosia, nang pan ding uh hi. Pathian maljawlna a mak a mak khat ka chang hi ka ti, ka kipâk ma ma a. A chuleh Hatsi lawite hi, a nu a pa keu lawi gual leh paite haw, i mu sau sau a, bang khat khat tawh cha le, hepina thilpiak la hung chawi u, tamtak pi, la hung pe khawm u, le lopi ka sa ma ma ing a. Chuleh, tun, eihaw si kikhen zau leu hinle, YPA leh bang khat insung tawite zosia zaw hi a chêk a thâng zosia ti hi zing leh nitum in a bawl zo na ding uh, thai tiang in bawl ding uh ti haw hi ka ngaitua leh ka huphul piak ma ma ing a. Ahin, Pathian jal in, tuni i maicham siam uh a hun zo khat chu i ta a, chuleh ka va gen ding khat chu insung beng pan ti haw hile, i program lawtinna pakhat chu ahi. Chun in nei lam ah tak ah keimau ka bawl ding gual uh ka bawl khâk loteu le ka het ning pan hile, tamtak pi um dingin ka gingcha. A chu, zia chu um tâk inle, a hun le pha, thil umchan a hun zui ahi, i lungthim hi a mawk ah, i bawl tum lote la um thei intin, chule kingaithiam i tiu in, dan leh, kuama cha a ti a au chu thil chuam hita leh kam khat khat bawl ka thi tin aw, chu an ne khawm chi leu hin ti chu, a hun vang chu insung tawite, mi kuama, mi kuama laite haw, chu ka va gen nuam a, ka hun ding ve ahi, ka kipak e. Tun Pathian pâkna la i sak ding James Vengkai, ama hi. Hello. Pathian pâkna ding. Pathian aw, ka Lalpa Pathian, ei nga dim in i maksan a, ka ṭawngṭaina la um zui te, ka ṭawngṭaina pêk lo ngai ta. Ka ṭawngṭaina thil man ta, ka ṭawngṭaina pêk hriat ni si. Midang chu ko lo ning Lalpa, nang ka hmangai tu lo chu. Mipui tam tak an um, van a mipui tin seng Dan le ngai ma zaw zaw le ne ding ni. An mu ding dan u, mipi i na hin i koi ding dan, i chia ding dan, an na lam a, i buai na ding un. Pu Lamlengvang, in sung ve ama. I koi ding dan bang tin, i ding ama, i bak te zat te. Ale, ka pau na zingkal a, zingkal lam a, ngaidamna, tu ta gen hun a ka pau lo ko lo kan, tu'hin zia lai tak, pen hung kihong ding ahi. Bu le me ka ding kihong mi tin, zia chun bawngsa a bêl chuam a kihong hi, zia chun voksa a bêl chuam a kihong. Bawngsa thak lo, malcha so lo le a um a, naupang neite khan. Zia chun, u tawhbang, i puan lo puan a khan bawngsa leh voksa le ni thei kei lote khan, zakcha lo in report kibawl mai tin kei kei hung gen un lang, zite â ding kha le sanga kihon ahi, ti ka puan thei le phan tin, zia chun bu le me kha zia hin, bu lau na me la lâk lo le la kidok lu kidok hawl sung lam kha hin la nêk mai ding dan ui. A khuti lo le bu a zu nung pu lam hin la nêk ding ti chu, hawm puan thei dan le phan ui. I program a sai ding ta. Christian Labu a number 352 program a khan a lian lam a ni zo ka khan um a. Aw Lalpa, chungnungpen ka pang ma ma hi ti hi. I lemchan dan dan in, i lemchan dan dan in dingin a kian, mipi gen pa khawm i tin. Zia chun i sak zaw tawh kiton in mipi ding zing i tin, hun ei pang ti ding tu Upa Tinkhokam, kochuam chairman, an kung la ta ei ti tin tin, i za chule an nei ngai ding hi. Tin mipi ka pian sa sa tin. Tuni hatsi kithâkna program kochuamte tawh in nei pen i la bawl khawmteu chu hung mang zo in, nangma'n lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka gen ahi. Aw Lalpa, tuni ka kimatchâkna bangkim u, nangma doilo gual ah ka hun matnateu tampite le um in a, ahilole ka gendaw ka sakteu la doilo gual tamtakpi um in a, hiziang le le zia haw chu nangma'n ei thuk ei ngaidam dingin nangma kiang in ka hun don ahi. Lungsiatna leh hepina dim van um ka Pathian Lalpa, in neite'n nêkkhawm ding ante hung siam in, chanute'n hung bawl in, Lalpa, a thianglo ah pat nangma'n ei thiangtho piak a, ka nêk ua ka dawn ua keimau â ding damna, thagau â ding ah le hâtthaknate a hung hi theina dingin nangma'n ei hung sukthiangtho piak a, ei hung maljawl dingin ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung ngen ahi. Amen.